Padre, sono qui a confessarmi perché ho peccato. Dimmi, Gualtiero, solita roba de babe? No, padre, molto peggio. Ho tradito la mia patria. Xe una roba ligada al cibo, cioè, mea culpa, mea maxima culpa. Sant'Agostino diceva sempre: "Ama e fa ciò che vuoi, ma non mettere l'ananas sulla pizza. Se metti l'ananas sulla pizza, è giusto che il Signore ti prenda con sé." Sai pezo? Iero a Cividale, son pasà davanti a la botega del frico. No go resistì, iera sta roba fumante, mi go provà, padre, cioè, ma in testa me cantavo la Marinaresca, ma come sentivo l'odor del frico che me inebriava, vegniva fora al ciant e el gial, padre, go avù paura. Fai un'Ave Maria e due Goba tu mare. Padre, no so se basta. Cioè, no rivavo a fermarme, no go magnà solo un toco, me son mazà de frico. Fai un'Ave Maria, due Goba tu mare e tre Venderigola in piazza. Me son ciolto anche cinque tochi sotovuoto e anche tre per mandare in Australia al fioi de zio Ninucci. Non preoccuparti, figliolo. Hai appena avuto una grande rivelazione. Sai quella cosa che dicono in molti triestini? Dio no xe furlan. No xe vera.